Warga Aceh Timur Idi Rayak dibuat resah dengan adanya suara burung walet di kota setempat. Salah seorang pemerhati sosial, T. Baharudin mengatakan suara dari burung walet itu sangat mengganggu masyarakat yang ada di sekitar, juga memakai alat speaker untuk menarik perhatian burung walet lainnya, dan ini jelas sangat mengganggu kenyamanan warga sekitar. Rekan media bersama warga mengonfirmasi kepada salah seorang pemilik penangkaran sarang burung walet terkait adanya perizinan penangkaran sarang burung walet. Dan secara terpisah rekan media Awai mengonfirmasi juga terkait perizinan penangkaran sarang burung walet kepada Kepala Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Perizinan Terpadu Aceh Timur Moh Fauzul Rizal, SSTPM, AP melalui Kabid Pelayanan Perizinan dan Non-Pelayanan Fasli Marzohan secara terpisah menjelaskan, tidak ada satupun penangkaran burung walet di Aceh Timur yang memiliki izin. Jika memang para pelaku bisnis penangkaran burung walet tidak mengurus izinnya maka akan kita ambil tindakan dengan berkoordinasi dengan pihak Satpol PP Aceh Timur, pungkas Fasli. Sementara itu, seorang warga desa setempat yaitu Suryadi meminta agar supaya pihak terkait tidak terkesan tutup mata. Tanggapan saya bagi warga Kampung Jawa, saya merasa terganggu dengan suaranya burung walet yang 1 kali 24 jam. Dan saya bagi warga Kampung Jawa meminta kepada pihak pemerintah untuk tindak lanjuti dugaan bahwa sarang burung walet tidak memiliki izin. Pihak terkait harus mengambil tindakan, jangan hanya diam melempem, hanya bengong, melihat saja. Saya meminta kepada pihak terkait untuk mengambil tindakan tegas. Bahkan kalau perlu digusur habis, dibongkar itu tempat budidaya walet. Jangan hanya diam. Jangan hanya diam saja. Ada apa dengan ini semua? Kok bisa diam saja pihak terkait? Apabila pihak terkait tidak ambil tindakan, saya yang ambil tindakan bersama warga. Dari Aceh Timur, M. Farhan, Media Awai TV melaporkan. Media Awai Terdepan mengabarkan.